Parrus on Võrumaa üks suuremaid puidutööstusi, kus küpseks saanud männimets saab uue elu ja tähenduse. Oleme üle 25 aasta pingutanud selle nimel, et lisada puidule maksimaalselt väärtust. See lugu seletab lahti sammud, mida, miks ja kuidas meie Parruses teeme, et männipuid kestaks ja tooks inimestel igapäevast kasu ka 100 aasta pärast. Metsa- ja puidutööstuse sektor on Eestile oluline sissetuleku ja ekspordiallikas, kus töötab iga 20 töötaja ning Võrumaal lausa iga 6. Eesti ekspordist moodustavad puidupõhised tooted 14%, olles masinate ja seadmete ning mineraalsete toodete järel suuruselt 3. kaubagrupp. Metsa pindala on põllumaa arvel viimase 50 aasta jooksul märgatavalt kasvanud ning katab tänaseks üle poole Eesti maismaast. Suurima osa sellest moodustavad männikud, kus tuleb just Parrusele sobilik materjal. Metsamaast umbes pool kuulub riigile ja teine pool eraomanikele. Küpseks saanud metsa ülestöötamise käigus sorteeritakse meie jaoks välja sobiva läbimõõduga ja sirged saepalgid. Teistes tööstustes leiab kasutust ka ülejäänud raiutud puit. Paberipuidust tehakse paberitooteid, pakendeid ja hügieenitarbeid. Küttepuit ja raiejäätmed leiavad tee katlamajadesse elektri- ja soojusenergia saamiseks. Ostame sisse vaid sertifitseeritud ja kontrollitud päritoluga puitu, mis tagab metsade säilimise ka tulevikus. Eestis kasvab metsa rohkem, kui seda raiutakse. Metsade jätkusuutlikku majandamist toetab meie geograafiline asukoht, tänu millele uueneb mets looduslikult, kuid inimese abiga saab seda teha kiiremini ning valida puuliiki. Ka seadus kohustab metsaomanikke tagama metsa uuenemise hiljemalt 5 aasta jooksul pärast raiet. Kaitsealade rohkuselt on Eesti Euroopa esirinnas. Tervelt veerand metsadest on kaitse all. Kogu Parruse tootmine laiub 20 hektarilisel alal Võrumaa metsade ja põldude vahel. Tootmise loogilist teekonda silmas pidades oleme siia mahutanud palkide sorteerimisliini, palgiplatsi, saetööstuse, kuivatid, katlamajad, komponentide tehased, pool- ja valmistoodangulaod, parklad ning kontorihoone. Kontoris töötavad taustajõud kannavad igapäevaselt hoolt selle eest, et Parrusel jätkuks pidevalt nii toorainet, tööd, kliente kui ka tublisid töötajaid. Tänu suurele laoplatsile suudame hästi toime tulla tooraine sesoonsusega. Suurimat palgivaru hoiame talvel ja varakevadel. Suvel saame hakkama väiksema varuga seoses kollektiivpuhkuste ja puidu sinetumisega. Palgid laadime tõstukiga kaasaegsele 38 taskuga sorteerimisliinile, millest saab alguse Parruse tootmisprotsess. Metallidetektori 3D-skänneri ja röntgenseadmega varustatud sorteerimisliin jagab palgid erinevatesse diameetri- ja kvaliteediklassidesse. Parrusele sobimatud palgid müüme teistele puidutööstustele. Näiteks metalli sisaldav või kõver praakpalk leiab kasutust graanulitööstuses. Järgmise sammuna liigub materjal saetööstusesse, kus palgid kooritakse. See aitab vähendada lõikeinstrumentide nüristumist ja koore sattumist tselluhakkesse. Operaatorite valvsa pilgu all saame palgid prussideks ja laudadeks, mis sorteeritakse vastavalt mõõdule ja kvaliteedile. Toodetud saematerjal läbib umbes 8 päeva pikkuse kuivatustsükli, et viia puidu niiskus soovitud tasemeni. Sellega väldime hilisemast järelkuivamisest tingitud materjali kuju muutumist ja lõhede tekkimist. Suurem osa toodetud saematerjalist leiab kasutust meie enda tootmises. Saematerjali, mida Parruses pole mõistlik kasutada, müüme tooraineks teistele puidutööstustele. Puudu jääva osa saematerjalist ostame peamiselt Skandinaaviast, Venemaalt ja Baltikumist. Saetööstusest järgmine etapp on komponenditööstus, kus toimub puidu edasine väärindamine. Kalibreerimise käigus hööveldame saematerjali pinnad siledaks, et oksad ja muud puidudefektid oleksid puiduskännerile hästi nähtavad. Optimeerimiseks liigub materjal läbi nutika Wood-Eye skänneri, mis vaatab üle iga prussi 4 külge ning leiab üles kõik oksakohad ja muud defektid.
Arvestades klientide vajadusi, saeb automaatne liin brussiklotsideks ja sorteerib need vastavalt kvaliteedile. Sõrmjätkuliinidel komplekteerime klotsid vastavalt nende kvaliteedile ning jätkame kokku võimalikult kõrge väärtusega detailideks. Kvaliteetse liimühenduse saavutamiseks hööveldame detailid enne kokkupressimist. Pressimisliin on parruses 2, traditsiooniline külmpress ning kõrgtehnoloogiline kuumpress. Külmpressimise käigus liimime sõrmjätkatud detailid kokku vastavalt kliendi tellitud tooriku mõõtudele. Hööveldatud detailidele kantakse liim ning seejärel pressitakse need omavahel kokku, hoides neid 20–40 minutit surve all. Külmpressimise tehnoloogia on väga paindlik ning võimaldab meil toota väikseid ja keerukaid partiisid. Just see teeb parruse klientide seas nii kõrgelt hinnatuks. Kuumpressimise käigus soojeneb detailidele kantud liim kõrgsageduslainete toimel, mille tulemusel kuivab liimipuuk kõigest 2–5 minutiga. Seetõttu on kuumpress väga sobilik just suuremate partiide tootmisel. Kliendi soovil teostame sõrmjätkamise või pressimise järgselt täiendavaid lisaoperatsioone, nagu pikkusesse lõikamine, lihvimine või ülehööveldamine. Kogu meie tootmisprotsess on regulaarse seire all ning sertifitseeritud vastavalt Skandinaavia standarditele. Tagamaks parruse valmistoodangu kõrget kvaliteeti, kontrollime laboris igapäevaselt surve- ja kestvustestidega liimühenduse vastupidavust. Valmistoodangu pakime vastavalt kliendi vajadusele ning viime lattu transporti ootama. Lisaks valmistoodangule leiavad kasutust ka mitmed parruse kõrvaltooted, sest kõike, mis on puidust, on võimalik ära kasutada. Meie enda katlamajad kasutavad kütusena puukoort ja saepuru, pakkudes soojust nii puidukuivatite kui ka tööruumide kütmiseks. Tselluhakke müüme tselluloositehastele ja saepuru graanulitehastele. Puitgraanulid on kaasaegne kütus, mida kasutatakse soojus- ja elektrienergia tootmiseks nii suurtes elektrijaamades kui ka kodumajapidamistes. Eestis valmistatud liimpuidust toodame meie 1/5. See teeb parruse üheks suurematest liimpuitkomponentide tootjatest Euroopas. Toodame igas minutis 10 akna jagu komponente. Ühes päevas läbib parruse väravaid umbes 50 veoautot, millest pooled toovad sisse toormaterjali ning pooled viivad välja valmiskomponente ja kõrvaltooteid. Sellega on tootmisprotsess parruses lõppenud ning valminud komponendid jätkavad oma teekonda peamiselt Põhjamaadesse. Skandinaavia ukse- ja aknatööstused eelistavad meie toodangut tänu parruse kõrgele kvaliteedile, tarnekindlusele, paindlikkusele ja teeninduskvaliteedile. Parruses valmistatud toorikud läbivad aknatehases järgmise tootmistsükli, kus materjal lõigatakse vajalikule pikkusele, profileeritakse ja värvitakse. Aknaraamide ja lengide külge monteeritakse tihendid, klaasid, hinged, lukud ja liistud. Akna eluea tõstmiseks kaetakse ilmastikuga kokkupuutuv puitosa alumiiniumiga ja sageli kasutatakse just seal kõrge lülipuidusisaldusega komponente. Just uste ja akende juures tõusevad esile parruse liimpuidu peamised eelised saematerjali ees. Esiteks võimaldab sõrmjätkamine eemaldada puidust kõik defektid ja oksakohad, paigutades need mittenähtavatele külgedele, kus lõppkasutaja pilk neid ei näe. Teiseks kiirendab liimpuit akende tootmist, säästes oksakohtade viimistlemisele ja vigade parandamisele kuluvat tööaega ja materjale. Kolmandaks on liimpuit stabiilsem, mistõttu uksed ja aknad käivad korralikult ega lase tuult läbi. Parruse toodangust valmistatud aknaid paigaldatakse nii moodsatele büroohoonetele kui ka hubastele eramutele. Skandinaavias eelistatakse traditsiooniliselt just puit- ja puitalumiiniumaknaid. See on tänapäeval kaasaegne lahendus. Soojapidav, ilusa disainiga, funktsionaalne ja pika elueaga, isegi Skandinaavia karmis kliimas. Lisaks on puit taastuv ja naturaalne materjal, mis aitab luua head elukeskkonda nii meile kui ka tulevastele põlvedele. Meie abiga valminud aknad kestavad kaua. Sama kaua,
kui kulub väikesel istikul suureks puuks kasvamiseks. Parrus. Metsast aknani.